Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Sizafunda uYeremiya 29 namhlanje. Sizathi chu ngale ncwadi kaYeremiya. Zininzi izinto kufuneka sisifundile. Kodwa phambi kokuba siye apho masiqukumbele umxholo wethu wale nyanga ukusithi ubomi luhambo ayisosiphela. Sisitsho futhi sisithi ubomi ngumzamo. Into ethetha into yoba zikhona izinto ezozamazamana nobomi bakho, zamazamana nokholo lwakho apha endleleni yakho yobomi. Kodwa azitsho ukuthi njena masilahle uThixo, masilahle uYesu Kristu ezo zinto. Xa udibana nazo somfumene uYesu Kristu, azitsho into yokuba nje uYesu Kristu akakuzukujonga. Azitsho into yokuba uYesu Kristu akazukunceda. Singavumi ukuthi njena izinto amagingxigingxi, iindlela ezinyukayo, iimbandezelo zodibana nazo ebomini bakho, ungazisho into ukuthi njena wena funeka ubuyele eyiphutha, ubuyele kula magqirha ziyiphutha. Awazukunceda ungasuki kuThixo, ungasuki kuYesu Kristu, ungalahli ukholo lwakho ngenxa yezinto. Sizokukhuthaza namhlanje kakhulu, siyakukhuthaza, sifuna uhlale ukholo lwakho, ungalulahli ukholo lwakho, uyongena nalo ezulwini. SikuRomans 5:3-5. Khuthazeke. Uthi asisikukuphela ke oko, ayisikukuphela ke oko, sizingcana ngeembandezelo. Ngoba ezimbandezelweni siyazi into ukuthi nje uyikhona into ekufuneka siyifundile nomoya ongcwele osifundisayo. Kwimbandezelo ojongene nayo khona into uYehova itreyinayo apha, iyakuprepara, i-preparation season, training, refining, perseverance, training, ungasuki. Uthi sisazi nje ukuba imbandezelo isebenza unyamezelo. Imbandezelo yenza ukuthi ube nonyamezelo. Verse 4, unyamezelo ke lusebenza ukucikideka. Ukucikideka ke kusebenza ithemba. Verse 5, ithemba ke alidanisi, ngokuba uthando lukaThixo luthululelwe ezintliziyweni zethu ngomoya oyingcwele esamnikwayo. Alidanisi ke ithemba. Ithemba alidanisi. Hlala uYesu, hlala ezinyaweni zakhe, hlala ukholo lwakho uThixo, ungasuki. Uba ukangamamkeli uYesu, umamkele, uzawuqiniswa lelizwi lakhe. Asiye kwincwadi kaYeremiya, ke siva umprofethi omncinci usithini namhlanje. Ukholo lwethu luqiniswa zizo zona ezincwadi esizifundayo, ngoba kulapho simbona khona uyawuva ukuthi unjani na, nathi yintoni ayithandayo, yintoni angayithandiyo. Ziyasifundisa ufunda iBhayibhile. Verse 1, nantsi incwadi, ubhala incwadi ngoku. Ubhala incwadi ngoku, ubhalelwa abathinjwa abaseBhabheli. Bathinjiwe kaloku ngoku baseBhabheli, abahambileyo bahambile, abaseleyo basele. Kutshiwo kwathi abahambileyo, it means ba-obedient, bamamela uYehova. Bayimamela i-punishment, ngoba kaloku i-punishment leyo ngabo abenze ukuthi mabahanjiswe phaya. Bebebhizi besenza ntoni? Bekhonza izithixo, bengasakhonzi uYehova wabo obevela nabo eyiphutha. uYehova wathi mabaphume endaweni zabo baye eBhabheli, baya kuNebukadnezari ukumkani. So ngoku kubhalwa ileta ke ngoku ke nguYeremiya umprofeti eziyaphi? Ebantwini bakaYehova abaseBhabheli.
into echaza into ukuthi iBhabheli ngoku ayisafani nantoni neYiputa. eYiputa bebengamakhoboka esebenza nzima. Wazawuyava wababona wathi ndisifile isikhalo senu, ndisifile isikhalo senu, ndisile ngokwam ndizonikhulula. Nawe ke qhubeka ngomthandazo, qhubeka ngokholo, uyakuva, une-plans, uneenjongo empilweni, uneenjongo nge-wilderness okuyo. Ungadlali nge-wilderness yakho, wilderness experience yakho iyakuprepare, uyakuprepare. Zininzi izinto, ii-distractions azisusayo kuwe, izinto iziphazamiso, ufuna ufowukhase kule afuna ufowukhase kuyo. Fowukhasa kuye ke na, ungasuki kuyo. Nantsi uthi wayibhala ke verse 2, verse 2, wayibhala emva kokuba ukumkani uJekhoniya nonina namaphakathi kunye neziphathamandla zakwaYuda zaseYerusalem namagcisa nabasebenzi beentsimbi bakhona basiwa ekuthinjweni, bavuma nabo babo. Verse 3, wayinikela uElasa unyana kaShafani incwadi leyo, ekunye noGemariya unyana kaHilekiya, ababezizigidimi zikakumkani uZedekiya wakwaJuda awazithumayo eBhabheli kukumkani uNebukadnezari. Yaneta ihamba nabani? Ihamba nezigidimi ezithunywa eBhabheli. Nantsi leta ke ukuthi thini? Verse 4, undikhoyo usomandla onke onguThixo kaIsrayeli utsho kubo bonke abathinjwa awabasa eBhabheli besuka eYerusalem ukuthi, verse 5, yakhani izindlu, yakhani izindlu nihlale kuzo, limani izitiya nitye iziqhamo zazo. Oh, haleluya, uThixo luthando, ubakhathalele noba sebeseBhabheli. Ngenxa yantoni? Ngoba baye balulama, bathobele umthetho wakhe, bazibonile na uba singaboni. Xa ke ngoku sikhutshwa apha esithi masiye phaya sonile, masithobe. Abaseleyo ke basengxakini, bazawufaka buhlungu. Verse 6, thathani abafazi nizale oonyana neentombi, oonyana benu nibafunele abafazi, nizendise neentombi zenu ukuze nabo bazale oonyana neentombi. Qhamani nande, bafumana ii-blessings zikaYehova ngenxa yantoni? Nge-obedience. They obey God no matter what. Obey God. Angendiyazi mna le ncwadi ukuthi usifundisa obedience, ukuthi masithobele yena, masimamele yena. Uthi qhamani nande ninganciphi. 7, zamelani ucwangco kwezo zixeko ndinithumele kuzo, nizithandazele kundikhoyo. Olwaa cwangco abalufunayo na-order bazayithandaza kuYehova uzokwenzela. Kuba xa ziba nenkqubela nani noxamla kuloo ntlala-kahle, nethi babambisane naye, bathandaze kuye, yonke into abayifunayo bathandaze kuye, bazoxhamla kwinkquba, kuloku kuhlala kahle, bazawuhlala kakuhle, nabo bazawuxhamla kwelaa lizwe ababekwe kulo. Ibe kwelaa lizwe abekwe kulo bazawuphinde babuye after how many years? 70 years. Watsho futhi wathi baze bangamamela abaprofeti nabashumayela baza kubaxokisela, wathi 2 years, wathi hayi 2 years, wathi bazahlala pha 70 years. Yiyo le nto esithi mabakhe, batyale, balime, bahlale, batshate, batshatiselane, bavume, batshile, basitshile.
ulawula yena, nasempilweni zethu. Verse 8, ewe utsho undikhoyo uSomandla onke uThixo kaIsrayeli ukuthi sanukuvuma iseseleteni, sanuvuma ukhohliswa ngabo bashumayeli nosiyazi abaphakathi kwenu, ningawathatheli ingqalelo nalo maphupha abawaphuphayo. Verse 9, banishumayeza egameni lam ndexoka, abathunywanga ndim konke. Lowo ngumlomo kandikho, senleteni yonke laa nto. Verse 10, utsho undikhoyo ukuthi yakuba izalisekile kwiBhabheli iminyaka enga-70 ndonikhumbulela ndinifezekise isithembiso sokunibuyisela kule ndawo. Nangumnawe eli lizwe liza kumnawe, uba sizawukwazi na ukumthemba uYehova, sizawukwazi na umnyamezela nokuba izimo esikuzo zithatha ixesha na elide. Liza kumnawe ke ukuthi masifunde ukunyamezela, masifunde ukumthemba uYehova ebubini, ebumnandini, singakhawulezi sigqibe ngaye, singambaleli uYehova sithi yabona ke ngoku xa ingenzekanga kulo nyaka, xa ingatshatanga kulo nyaka, ndiyaphuma elukhulwini. Wenza a big mistake uma wenza kanjalo. Ungasuki ke kwisosi yakho, ungasuki kwisosi yakho ngenxa yokuthi uYehova uthatha ixesha ukuphendula. Ubokhumbula into yokuba namaSirayeli ahlala 430 years lapha eYiputa. Ngoku baseluthinjweni basahlala 70 years. Funda, learn to ukumthemba uYehova. Ufunde yonke into okufundisayo kokunyamezela kwakho. Verse 11, yivuthi uthi kaloku zisekuhleni kum izicwangciso zam. Ngani nokuba ndininikile intlala kahle ingabi kubo. Khuthaza mna nawe. It I know the plans I have, plans to prosper, not to harm. Ikulaa ncwadi yonke le nto ethi kaloku ndim izicwangciso zam, ndinezicwangciso, kunezicwangciso ngempilo zethu. Ungathiwa eli lizwe uve le nto ukuthi hayi eli lizwe lalithetha nabantu ababeseluthinjweni ababe kwi-exile, wena ukho exile. As long as you have Christ, umntaka Yesu Kristu, lithetha nawe kakhulu, likhuthaza wena ukuthi nguye yedwa one-plans owaziyo nge-plans zakho. The plans to prosper, not to harm. Uyehova yedwa ozazi plans. uYesu yedwa ozazi plans zakho. Plans to prosper, not to harm. Nako izicwangciso zam ngani zukuninika intlala kahle, ingabi bububi. Athi ndinidalele ikamva nethemba. Yehova osinika ithemba noba siseluthinjweni. Ndiyazi into ujongene nayo, kodwa nako ekunika ithemba. Kwezo zilimo ojongene nazo, kodwa uthi unethemba, ukunika ithemba, ukuthi umthemba, ukuthi akazokulahla, akazokushiya. Kuloo meko kuyo ongayithandi, nali lizwi lakho. God knows your plans, the plans to prosper. Uthi ndizithanda xa esithetha, uthi ndininike intlala kahle, ingabububi, ayibobubi. Uthi ndinidalele ikamva, bright future, nethemba.
Lowo ngumlomo kaNdikho. Nanku verse 12 uthi nokhalela kum nize kundithandaza ndize mna ndiniphulaphula. Yona ndayifunayo ke nakum nawo uba masikhale kuye, masingasuki sisoloko sikhalela kuye sithandaza. Yena uyaphulaphula xa sithandaza. Ungavaba bathi nje naye wena uyava kumamela nokumamela. Zonke izinto abazithetha yazikho, baziva from the pit of hell. Ungavumeli kwi-end times buyela kuyehova uneplans ngawo. Obukwiphi ungabi ubala iminyaka ukuthi hayi kunini oko kwathi. Utshile uthe wenze njani, uthe uyazazi iplans anazo ngawo. Utshile futhi wathi forget the former things, I'm doing a new thing. Andithi ufuna siyifunde ke loo nto into yokuthi njena masilibale nge-past pains. Ungasoloko umeditata ngezinto ezimbi, uzawuphoswa zizinto zeplans ze-prosper. Uzoziphosanisa nezintoni nee-good things. You have a bright future anazo. Prosperity izawuphosa, hlala kahle izawuphosa ngenxa yanto i-attention yakho isephaya emva ezaa zinto undilahlile yava complaining hey uthini this and this. Uthi ku-13 ndonifuna othi nondifuna, uthe eqaleni bawuthandaze, utheni bazawukhalela kuye bathandaze, yena uzawubaphulaphula abaphendula. Uthi ke ngoku-13 nondifuna nindifumane. Uthi nizawufunwa nini? Sizofunwa sithi uyava. Xa nindifuna ngomxhelo wonke, xa simfuna ngemphefumlo yethu yonke sizomfumana. Verse 14 ewe ndithi ndofumaneka, thetha nathi. Uthi uzofumaneka ndize ke mna ndikuphelise kuni ukuthinjwa. Lo ngumlomo kaNdikho. Ndoniqokelela phakathi kwezo ntlanga ndanichithachithela kuzo, ndinibuyisele kule ndawo apho ndanisusa khona. Lo ngumlomo kaNdikho. Yho, ayilizwe elimnandi lithetha nam nawe. Eli lelethu akigama lakho pha. Wasifaka amagama ethu pha. Wasifaka amagama ethu pha. Ukusuka verse 12 nokhalela uthi ndikhalela kuwe thinjiwe, ndithandaza wena Yehova. Ndiyakwazi ukuthi undimamele, andizuyofuna uncedo eyiphutha. Uxelele Yehova ukuthi awuzuyofuna uncedo eyiphutha, uzawukhalela kuye Yehova. Akho mntu oza kususa kuye, akho mntu oza kususa kuye. Upersonalize libe gama lakho, uyithembe yonke le nto uthi uzosiqokelela, uzokuqokelela kwenzele. Verse 50 nithi nina uNdikhoyo wasinika abashumayeli eBhabheli. Verse 16 kodwa ngokuphathelele kokumkani osesihlalweni sikaDavide kwakunye nakubantu bonke besi sixeko, amawenu angazange asiwa ekuthinjweni kunye nani. 17 utsho uNdikhoyo uSomandla wonke ukuthi bona ndiza kubahlisela ikrele. Disobedience, bahlelwa likrele nendlala nobhubhane, ndobatsho bafane namakhiwane angenakutyiwa ngenxa yokuba banze njani, abamamelanga. Verse 18 ndobasukela ngekrele nendlala nobhubhane, batsho babe nezode kuzo zonke iintlanga ehlabathini. Boba zisiqalekiso izinto ezinezothe ezisisiculelo. Isiculelo, yasazi isiculelo into ekudlalwa ngayo, wonke umuntu lodlala ngayo.
into yesigculelo, into yokugezela, yokudelelwa ngabo bonke laba bantu. Asizinyamezeleni indawo esikuzo esizokuthibi. Xa uzifumana ufana namaSirayeli, usisigculelo, into yothukwa, into yodlala, wazi into ukuthi uyena uyehova une-plans. Indawo umtyholi akubeke kuzo akudelelise ngabo bonke abantu, uyehova yena unantoni, une-plans. Yiyo loo nto kufuneka uze kuyehova. Xa uzibona into yokuthi njena kukho ukuthinjwa okuthile empilweni yakho, kukho isilingo ojongana naso, ya kuyehova naso, ngoba yena uzenza njani, nguye uzokukhupha. Awuzuba sisigculelo, awuzuba sisingcikiva. Nanku ivuthi njena aba bantu nge-disobedience bazawuba ziziqalekiso, bawuba ziziqalekiso. Nomoya kaloku uSathane uyazenza ezo, ayenza ukuthi abantu babe ziziqalekiso. Ilaa nto i-counterfeit kaloku uSathane. Uyayenza ezi zinto into yokuthi abantu bahlale eluthinjweni, abantu bangamboni nokuthi uyehova ukhona, benza ngamabomu ukuthi abantu mabatsale nzima. Uqhawule kuloo nto koko kubotshelelwa, uze kuyehova. Ungavumi ukubotshelelwa njena ngaphandle kayehova. Hamba ubotshelelwa yi-past mistakes zabazali bakho. It's not your portion. Verse 19. Uthi kaloku abahoyanga amazwi. Athi abahoyanga amazwi akhe and abaphindiselela kuwo. Awathetha kubashumayela izicaka zakhe. Lo ngumlomo kaNdikhoyo. Kanti nina bathinjwa nani khange naphulaphula. Verse 20. Nina ke endanifudusayo eYerusalem, ndanenza nabangabathinjwa eBhabheli, liveni ilizwi likaNdikhoyo. Uyabaxelela abantu baseBhabheli uba nani azange nindimamele kwaneqala. Yiyo loo nto nelapho. Kodwa ngoku liveni ilizwi lam. 21. Ngokubhekiselele ku-Ahabi unyana kaKolaya nakuZedekiya unyana kaMesaya, abanishumayeza egameni lam bexoka, utsho uNdikhoyo uSomandla onke, uThixo kaIsrayeli, ukuthi bona ndiza kubanikela esandleni sikakumkani uNebukadnezari waseBhabheli, ababulale ngaphambi kwenu. Verse 22. Bonke aba bantu abasiwa ekuthinjweni eBhabheli bafuduswe eYerusalem, bothi xa bafuna ukuqalekisa uNdikhoyo makakufanise noZedekiya noAhabi abafakwa emlilweni behleli kokumkani baseBhabheli. Bafakwa emlilweni behleli. Yo, Africa, South Africa, asihlaleni kuyesu, sinyamezele, simamele umthetho, simamele yonke into ayifunayo uThixo siyenze. Verse 23. Kaloku benze isikizi kwaIsrayeli, bona baxexeza nabafazi babamelwane, bathetha egameni lam bexoka, bengathunywanga ndim. Le nto uxoka ngoyehova, yho, ndiyayazi loo nto mna, yaye ndilingqina layo. Nguwo lowo umlomo kaNdikhoyo. Akho nto angayiboniyo kaloku. Bona kuthina singaboni khona. Nxa baze bathatha bafakwe emlilweni bephila. Yo, asidantu ke. Asimamele udaba oluya kuShemaya. Verse 24. Yithi kuShemaya uNehelamu, utsho uNdikhoyo 25, uSomandla onke onguThixo kaIsrayeli, ukuthi wena wathumela incwadi egameni lakho kubo bonke abantu baseYerusalem nakubabingeleli, uZefaniya unyana kaMaseya, nakubo bonke abantu kubabingeleli. Wababhalela uZefaniya wenjenje
u-26 undikhoyo undibeke, uyabona ukuthi waxoka, wathi undikhoyo undibeke wena waba ngumbingeleli esikhundleni sikaJoyada. Nguwo ke lo ngoku usomaqhuzu endlwini kaNdikhoyo. Ingumsebenzi wakho ke ukuba onke amageza azenza abashumayeli akhonkqwe iinyawo ngezikhuni, akhonkqwe iinyawo, afakwe neentsimbi entanyeni. Verse 27. Uyekele ntoni kodwa ukwenje njalo kuYeremiya waseAnatoti, uthi ozenza umshumayeli phakathi kwenu. Wabona into ukuthi usalwa noYehova, ngokusalwa noYeremiya. Uthi aba bantu bamyekelani uYeremiya abe ngulaa mprofethi, ngoba ayikho yonke laa nto ayithethayo. Uthi abantu umprofethi azazifaka iintsimbi entanyeni exelela abantu into mabayenze, sithi uthunywe nguYehova kanti akathunywanga nguYehova. Uswalisa uYehova nangoku lo mprofethi, ngoba akafuni uYeremiya lo othunyiweyo, usalahlekisa abantu still. 28. Usanda kusibhalela incwadi apha eBhabheli esithi abathinjwa abalapha baza. Uyabona into uthetha yonke laa nto ethethwa nguYeremiya ayithunywe nguYehova. Uyena uxelela aba bantu baseYerusalem ukuthi nimyekela ntoni na uYeremiya, nimyekelani. Uthi usanda ubhalela esithi abathinjwa abalapha baza kuhlala ixesha elide apha. Ngoko ke mabazakhele izindlu, mabahlale kuzo, balime izitiya, batye iziqhamo zazo. Verse 29. Umbingeleli uZefaniya wayifundela umshumayeli uYeremiya loo ncwadi. Verse 30. Laza lavakala ilizwi likaNdikhoyo kuYeremiya lisithi, verse 31 to 32, thumela kubantu abangathinjwa, uthi kubo, ngokusingisele kuShemaya umNehelamu uNdikhoyo, utsho ukuthi ndiza kumohlwaya. Ngoba uyaxoka, wabhala laa leta ebhalela abantu ezazikhulu zaseJerusalem ehleba ngoYeremiya, kanti uYeremiya uthunyelwe nguYehova. Kanti laa mntu uzawufundela uYeremiya yonke laa nto, ukuthi nangu lo uyabhala. Nantsi ke ngoku impendulo yakhe. Wathi mxelele, wathi thumela kubantu abangabathinjwa, uthi ngokusingisele kuShemaya uNehelamu uNdikhoyo, utsho ukuthi ndizawumohlwaya uShemaya kunye nenzala yakhe. Avuka ukuthi ngoku nenzala yakhe ngenxa yama-mistakes abantu abadala. Kuba unishumayeza noxa engathunywanga ndim, akathunywanga ndim, kodwa uyanishumayeza. Wanenza nathemba ubuxoki. Ngenxa yoko utsho uNdikhoyo ukuthi niyabona, akayi kuba nenzala konke, akasobe azibone izinto ezintle endiza kuzenzela abantu bam. Akhe simameleni ilizwi likaYehova ukwenzela ukuthi izinto ezintle sizozibona. Singazuba nomona masibone abanye abantu besehlelwa benzelwa into ezintle nguYehova. Nalena lilizwi lethu eli. Uthi lowa oshumayele into engakhange ndimthume yona akasoze azibone izinto ezintle endiza kuzenzela abantu bam. Kuba kaloku yena ubebafundisa abantu ukukreka uNdikhoyo. Lowo umlomo kaNdikhoyo. Siyafunda nathi apha. Zimfundiso zethu ukuthi masihlale sithembele kuYehova, sijonge yena, singasuswa. Singasuswa zizinto ezimbi ezisehlelayo. Simazi umntu ukuthi njena una-great plans. Nguye yedwa one-plans ngempilo zethu. Plans to prosper, not to harm us.
uyayithanda le, izosikhuthaza endleleni yethu yokholo, isenza ukuthi sihlale kuyehova, simthembile, simthande. In the midst of the trials, masifunde ukumthemba, thembe yena yedwa, ungathemba abantu. Akayifuni loo nto basithemba abantu, kodwa akatsho into ukuthi masingabamameli abaprofeti bethu abathumeleyo. Sizawubabona abathumileyo, sizababona njani? Ngoba izinto abazithethayo zenzeke. Naye le ncwadi kaYeremiya, izinto abazithumayo nabazithethayo xa zisenzeka, sizakwazi ukuthi sithunywe nguye. Asoze zingenzeki. Ubufakazi bomunye umuntu bukunika ithemba. Uye ukuthi ezi zinto kufuneka zenzeke kuwo. Xa zenzeka kwabanye nakuwe, yes i-testimony yakho. Khuthala kakhulu, siwukhuthaza, funa uthembe, uhlale relaxa, chill elikholweni lakho. Uzixelele kunjani into ukuthi nje napha akho muntu onondisusayo, akho sixhobo esibekelwe mina esizandisusa kuyo. Nduzosuka elikholweni lakho. God bless you, we love you. Sifuna uhlale elikholweni lakho.